Lemtem Singna arong arat atum APHLC aparty along kachingbedun. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Lemtem Singna arong arat BJP aparty keklem kedam kehingno ajok pini APHLC aparty along don 71 chepa-okdun. Bangso along aluhi aman pen chetongdun akehai Kursing Timung lapen Daniel Teron. Ongdung arat atum chetodun bangso amei along. Kesung keboi alam chethanpon rengki. Kedamtang MAC election Raju Tisso aphansi netum pahaiponlo. Vote ke-ongnei a-PS ta ladak Lemtem Singna arong henlo pusi ningjepon. Bonta MAC election ahut kachechak tekang alamthe chetengnedet ajok pini APHLC aparty along chepa-okdunsi APHLC aparty JI Kathar aphan si MP vote pipo pusi nangpachinidun. Lapen haladak arat atum non amat kesung thektik. Tovar kave pen danglok alanglitum kaprek kaprek sita kachingthur anat thekdun longle lang pusi ningjepon. Nanglitum la Rongthom Lemtem Singnar, Muhuri Rongpi lapen Khai Ingti arong pule. La Rongthom arat atum non ke nanglitum daksi buchelo. Te nanglitum lapu-an keduk kesung nanglitum ta pherangke pen ta theklonglo tovar ke. Lapu-an ke heno, asi nelitum lapu-an lo nening mane duklo he. Nanglitum tame ajo phirlo tame keso ke-un-e ta doji lasi la-an ta kedo ke dak ke ningkan ko-an tong pensi dobomlo nanglitum. Ningkan phokep bak dopo. Ningkan phokep. Te council ke 1952 pulote pining ke ningkan throkkep an plengtanglo. Te la-an pen ta tovar abang ke aphrang asonsi dokok chelarlo te. Te nanglitum rat pen kosonlo laso aputhak kethanji ke. Lasi nelitum abang ke dak ahavar dak je dak Lemtem arong ba pu Khai Ingti na Muhuri Rongpi nelitum Rongthom do. Rongthom do lasi nelitum ke akesung neilo lahelo la ne mo pen nelitum chethan mo mo heta neli ningjelo. Sela tovar abang. Keduk, nelitum kangchil nei ke lahelo, nelitum la Rongthom ke. Nanglitum ta theklonglo, nangtum ta vanglo, theklonglo. Lasi, la non BJP atum ta nelitum kerap un-e kali, rapdunlo. Jo rapdunsi dak pensi nelitum ke la Korkanthi angdeng angbong sitame number one ta dak pensi nelitum ke bigha si ta nangpilo. Kehai ke me-ong a percent. Lasi la-an pahai ong nanglangle ong. Lasi non nelitum abang ke la BJP asorkar pu atum abang ke nelitum abang ke la BJP aparty pu atum abang ke tour program ta vang nangne. Nelitum chak ta chakche lapu-an lo. Lasi nelitum ke lasonsi chepatheklo. Raju Tisso kopipi si nangkechechak tekanglo halabangso nangtum vote jokbom ahut? Raju Tisso chechak kanglo, la Raju Tisso chechak kang tovar nangpipo pulo. Lapen ako CM amat ta nangchechaklo. Lasi atovar abang ke ne nangklempo ta mane mo atovar nang-opening ji ke ne. Ko-ansi nangchechak. Lake Raju Tisso pen arjap chom ahutsi nangchechaklo la CM ta. Tuliram Ronghang. Lasi nangchechaklo. Ante kopi apotsi non anta alanglitum tovar nang ne plengpledetlo ma. Labangso alam lo lasi nelitum laso dak arat abang ke nening ke-oi adim ke la. Tangte non la MP election aphan nanglitum dak Lemtem Singnar arong. Seta dak labangso arong arat atum abang ke nanglitum ke APHLC aparty alongsi vote sitame jokthippo ma? Na daksi jokthippo. Pini jitu kichi, jitu nelitum la kemardun tang atum an, kemar me atum an ta nelitum abang ke, latum aphansi non ke abang ke, nelitum ne chethelo, nelitum abang ke lalo. Lasi, neli